So Blod dwi a dyma beth dwi'n gwisgo heddi. Benw i Blod Jones, dwi'n gweithio'n teledu a dwi'n gwneud stand-up a dwi'n 28. Dwi'n licio gwisgo hen dillad, so fi'n cael lot o dillad off mam gi, mae'n cadw popeth. So fi'n cael pethau o chwiorydd hi a hen dillad plant fi. Mae lot o nhw eitha 50s a dwi'n licio pethau 50s. Ges i'r jacket ma off yn wncl o bwti glachan. Pan ges i fe loads o botwmer arno fe, so nes i tynnu nhw gyd off i fod yn eitha syml. So fi'n gwisgo fe lot achos mae'n rili gynnes a dwi'n meddwl bod e'n edrych yn eitha ffasiynol. A wedyn ges i'r dress ma o bwti glachan to, so nath e ddim costi dim byd. Yn Aunty Gladys oedd yn arfer gwisgo fe. Oedd hi'n arfer byw yn Llundain pan oedd hi'n ifancach, so mae lot o dillad hi o Harrods a pethau fel 'a. So mae hwnna wastad yn neis. Dwi'n man amlaen gwisgo ffrociau tights wedyn yn y geia a boots, a wedyn yn y haf mwy o sandals a pethau fel 'a. So ie, fi'n eitha licio gwisgo pethau vintage, unigryw, sneb arall. Gwisgo'r un peth, so ie. Ges i'r scarf ma o Paris pan o'n i'n gweithio mas na. Es i lawr i flea market a cael e fyna. Sa'n prynu lot yn siop newydd. Nes i prynu'r boots yn siop newydd, dim ond achos oedd dim boots 'da fi, oedd yn addas. Ond na, dwi'n licio mix o pethau lan, pethau newydd a pethau hen. So ie. Mae modrwy 'da fi yn Nhrwyn. Ges i hwnna yn 2009 cyn fynd i India. Es i mas am 3 mis yn backpacko. So ni'n meddwl rhywbeth i cofio fe, so ges i fe pryd 'ny. Es i mas i Seland Newydd am 6 wythnos yn trefeili, so nes i'n rheto'n hun i cael y modrwy. So, o'n i'n rili licio'r lliw a mae'n neis cofio be nes i mas na. So, yeah. So nes i tyfu lan yn lle bach y Bwys Cyfyrddin, wedyn nes i prifysgol yn Aberystwyth, wedyn syth i Caerdydd i gweithio yn teledu. So fi'n credu rhwng Aberystwyth a Caerdydd es i trwy bach o cyfnod o arbrofi. O'n i'n eisiau lle pan o'n i'n ifancach, so wrth i fi'n mynd yn fwy hyderus, nes i wisgo mwy o pethau o'n i'n licio. Ond fi'n credu nawr fi'n henach wedi setlo mewn un steil a ie, dwi'n eitha joio beth yn gwisgo nawr. Fi'n rili joio patrymau a na i wisgo lot sy'n clasio. Dwi'n eitha licio lot o lliw a rhoi pethau 'da'i gilydd sy'n neb arall. Fi'n gwisgo lot mwy o pethau lliwgar sy'n denu lot o sylw yn Llundain achos dwi'n meddwl ti yn cael getaway 'dy ge. Yn Cyfyrddin ti'n cael lot o sylw os ti'n gwisgo rhywbeth sydd ddim yn arferol. So fi'n gwisgo pethau lot fwy syml pan dwi adre, dwi'n meddwl. Blod dwi a dyma beth dwi'n gwisgo heddi.